Thank you Jesus. Mandithathe lithuba ndibulise utata egameni lika Yesu Kristu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ngokufutshane nje. Ndizawuba mfutshane kakhulu bangcwele. Hallelujah. Egameni lika Yesu Kristu. Sawufunda izwi lenkosi. Incwadi kaMateyu. Hallelujah. Incwadi kaMateyu chapter 27. Amen. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sawucela konayo kwisiXhosa asifundele nje. Verse 46. Amen. Incwadi kaMateyu chapter 27 verse 46. Amen. Lifundeka ngeli hlobo. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Oko kukuthi, Thixo wam, Thixo wam, undishiye ngani na? Amen. Amen. Ufuna uqhubeka ma? Uphinde uqhubeke kule verse ezantsi. Verse 47. Inxenye ke yababemi khona yakuva yathi, lo mntu ubiza uEliya. Wesuka wagidima kwaoko omnye kubo, wathabatha imfuqwa, wayizalisa ngevinika, wayifaka engcongolweni, wamseza. Amen. Amen. Siyabulela kakhulu. Ndithathe lithuba bangcwele ndibulise kakhulu tata, ndibulise oomama. Abantu abatsha, abantwana abancinci. Jesus. Ngegama likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus Christ. Before sidadele enzulwini. Hallelujah. Amen. Lithi izwi lenkosi apha kule ndawo sifunda kuyo kuqala lithi uYesu wadanduluka. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wadanduluka ngezwi elikhulu. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Wadanduluka. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Before uYesu aye emnqamlezweni, utata besenyathelile nje kuyo nje lo ndawo. But ndiyathanda nje ukuthi ndingene nje kuyo. Hallelujah. Amen. Lithi izwi lenkosi kawufunda apha ngenhla kule ndawo sifunda kuyo, uYesu eberhangqiwe yindimbane yabantu. Amen. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi uYesu ephakathi kwabo. Amen. Amen. Lithi lambhayibhile wayengabonakali yena. Hallelujah. Amen. Mayibonke inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Athi umhlabeli limayihlabelela uthi wenyukela. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi wenyukela entabeni. Hallelujah. Athi ethwele isiphambano. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi wayebethwa. Hallelujah. Amen. Ebethisisiswa futhi. Hallelujah. Amen. Amen. Ebethwa ebethisisiswa. Athi umhlabeleli engakhalazi. Hallelujah. Amen. Malibonke igama lenkosi. Enhlizweni yami kuyatyhileka ukuthi njembana owayengakhalazi. Hallelujah. Amen. Kwakukhona into eyayikhona enhlizweni yakhe. Hallelujah. Amen. Malibonke igama lenkosi. Thina sisindisiwe. Hallelujah. Amen. Sisindisiwe sinoYesu. Hallelujah. Amen. Kodwa siyakhalaza. Hallelujah. Malibonke igama lenkosi. Amen. Asikaphumi igazi. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Asikawuthwala umnqamlezo. Hallelujah. Kodwa siyakhalaza. Malibonge igama lenkosi. Amen. Siyakhalaza. Haleluya. Asikangeni endleleni. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Apho uYesu wayenyathela khona. Haleluya. Uthi umhlabeleli engakhalazi and futhi evuza igazi. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Kodwa thina asikaphumi negazi elincinci ngoKristu. Kodwa siyakhalaza. Haleluya. Haleluya. Hlizweni yami kubuhlungu. Sengaske kwavuka abantu kweli xesha sikulo. Haleluya. Abazawuma egephini ngoKristu Yesu. Malibonke igama lenkosi. Nothi nje bame kodwa bamisisise. Haleluya. Bathi noma zingenzeka izinto empilweni yethu kodwa uKristu akungeke samphika. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Kweli xesha sikulo kudingeka abantu abazoba noKristu enhlizweni. Haleluya. Abazoba noThixo. Haleluya. Emzimbeni wabo. Malibonke igama lenkosi. Uma ngabe ufunda kule ndawo sifunda kuyo, lithi izwi lenkosi uYesu wadanduluka ngezwi elikhulu. Ngezwi elikhulu. Haleluya. Zangadanduluke nje kodwa wadanduluka ngezwi elikhulu. Haleluya. Malibonke igama lenkosi ngezwi elikhulu. Awufunde mama. Haleluya. Ndifuna sihambe sonke. Haleluya. Thank you Jesus. Malunga nelixa lesithoba. Lithi iBhayibhile ngelixa lesithoba. I think kwakukusasa ngoko. Malibonke igama lenkosi. Kodwa wathini? Ke kaloku malunga nelixa lesithoba. Thank you Jesus. Wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi Eli Eli lama sabakathani okoku kuthi Thixo wam Thixo wam undishiya ngani na? Uthi Eli Eli lama sabakuthanda. Haleluya. Uma ngaba ufunda kakuhle iBhayibhile eligama lithi Eli lamasabakuthane yayiligama lesiGrike. Malibonke igama lenkosi. Kodwa ke asizungena apho. Haleluya. Lithi izwi lenkosi undishiya ngani? Undishiya ngani? Haleluya. Emveni uba ezivile inhlungu uYesu Haleluya. Wathathwa wafaka emnqamlezweni. Haleluya. Bathi abanye yayindoda eyathathwa yafakwa phakathi. Haleluya. Ilibhada ngapha. Malibonke igama lenkosi. Ilelinye ngapha. Kodwa yena ephakathi. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Kodwa wena wadanduluka ngezwi elikhulu uthi Eli Eli lamasabathane undishiya ngani? Haleluya. Enhlizweni yami kuyavuka ukuthi I wonder bangapha abantu abashiwe nguThixo. Haleluya. Amen. Kule lockdown Malibonke igama lenkosi. Abantu abaninzi baphulukene noThixo. Haleluya. Wasuka uThixo kubo. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Wasuka uThixo kubo ngenxa yokuthi abakhange bazinikeza ichance yokumnqula uThixo. Malibonke igama lenkosi. Mamela ndikuxelele, kuyingozi ukushiywa nguThixo. Malibonke igama lenkosi. Once washiywa nguThixo, zikhona izinto ezenzekayo empilweni yakho. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Zikhona izinto ezisukayo apha kuwe. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Zikhona izinto ezenzekayo apha kuyo okanye uThixo azifakayo uma wena usindisiwe. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Sengizohlala phansi. Uma ngabe ufunda kakuhle incwadi kaSamuel. Haleluya. Lithi izwi lenkosi. Haleluya. uSawule lithi izwi lenkosi wayeshiwe nguThixo. Amen. Akuba eshiwe nguThixo kwanyanzeleka ukuthi uSamueli kube khona umuntu ozomdlalela isiginci. Haleluya. Ukuze kuphume lo moya ungenileyo apha kuye. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Amen bangcwele. Lithi izwi lenkosi mangabe ufunda kulaa ndawo. Amen. Kwa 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 usicaka sakhe sasikhona eqani kwakhe ulona lo tata. Amen. Kwanyanzeleka ukuthi ahambe ukhangela indoda. Haleluya. Uthi ukhona umzeni waziyo. Uthi kwalapha kwaJese. Malibonke igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi kwathi akhawuleze uze naye uDavide. Amen. Wafika uDavide. Haleluya. Wabekwa phambi kwakhe uSawule. Haleluya. Lithi izwi lenkosi ngelo xesha uJehova umoya owungene kakuba phaa kuSawule wawuyekelwe ngamabomu. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Kwanyanzeleka ukuthi uDavide adlale. Amen. Haleluya. Adlale. Ndithi mna ungavumi ukohlukana noThixo kweli xesha linje kangaka. Ixesha elibi kangaka. Ungavumi ukwahlukana noThixo. Haleluya. Ungavumi ukwahlukana noThixo. Ngoba uThixo uma ngaba unaye ze wena wahlukana naye uJehova zikhona izinto azifakayo apha kuwe. Malibonke igama lenkosi. Azifake futhi wenzela ukuthi ifuna uphinde ukonekthenane. Haleluya. Nendoda kaThixo, umuntu onoThixo, kwenzela ukuthi kuzophuma lo moya ulapha kuwe. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ungavumi ukwahlukana noThixo. Haleluya. Abantu abaninzi abantu abaninzi bahlukene noThixo. That is why ufumanise ukuthi abantu abaninzi baleqa i-Passover. Haleluya. Abantu bafuna iPasika kungoba bahlukene noThixo. Amen. Ungavumi mntasekhaya. Ungavumi ukwahlukana noThixo kwixesha elibi kangaka. Haleluya. Amen. Sengizohlala phansi. Lithi izwi lenkosi incwadi kaTimoti. Haleluya, chapter number 4. Ngofunda kakuhle kulaa ndawo uthi uPawulos mayibhala uthi khawuleza uze kum kamsinyane. Malibonke igama lenkosi. Mamela ndikuxelele, kweli xesha sikulo ndifuna abantu abazoba noThixo. Haleluya. Abantu abazowukhawuleza kamsinya. Haleluya. Kwangexesha inyama isabalekayo. Haleluya. Kwangexesha inyama isabalekayo igazi. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Eli xesha libi sikulo bangcwele ngendlela emangalisayo. Haleluya. Siyamdinga kakhulu uThixo. Simdinga ngendlela emangalisayo. Haleluya. Siyamdinga kakhulu uThixo egameni likaYesu Kristu. Thixo makanisikelele.